pini bertarjik tha pini prime time news than bang pini monitor on pi lapen nili kajirong hang pi aprang si bertang ton pench pajer midam de aprang bertang kung pi arjik tha kelakhain ko rahini suru pathar constituency ahawar rong kimi PWD atowar kachaleng kisung Hamren constituency rong hidialong medical sub center ingnam pamandet Koloni constituency along koloni angkang lem sasang joy pen kejor Manja thana ke parlo angkang manja along ihum baik la pencang cuaca akhirin tangrak kacetong Birtang kung PRG kerapit pathot birtang ton pen cepajer midam snang Mongol Singh Timong constituency arlo rong hidi along kedo medical sub center ingnam pamandet pusi bertanang pale Jakong ni Paisi Hamren constituency arlo rong hindi arong along medical sub center ahem ingnam pamandet cenam lapen labang so arong man pengki duatum sitame Thangna ta langdam de lapen warsai kimi pusita pipe pinason si mandelo athe se chelang ahem hospital abang ke kim rang krang lo doctor atum sitame dam de pinlang lapuson ke rongara tumaphan apharlo chojorsi mandet lapen lapang so arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council EMCEM atum lapang so medical sub center prapchin pen nang selam pi daprang nang ji lapen doctor nurse aphan sita nang toy daprang jiaphan choningri pedo Jingka pen diganto terang cirap cetoton pen berda pangdak pon Samuel Timong News 24 Karbi Anglong Suru Pathar constituency Bali Pathar ahawar prapjin pen PWD road mate black topping ke wanje phansi hawar aratum pen kachuning ri Kela khain karahini Suru Pathar constituency angkang Bali Pathar ahawar rongkimi jewel terang SGP arong PWD atowar rongkimi ahawar aratum kacheleng kisum ke pamanpon amethang Suru Pathar constituency EM doko kapita PWD atowar ke pamanpon asai ke klempon amo ke pawangpon thekhe lapen hawar hapan kaching thur asai ke klempon kave aputa rongkimi jewel terang arong aratum pen ninduk alam herangke humripon ahut bertanang pidon Bangso PWD atowar kachitok dot AH1 and H39 atowar pen chitok si ajakiding kilometer isira ajitim RJ PWD atowar along kachitok dun rong kimi ahawar ningkan pharo plengdet aphita towar kacheleng kisung pen chepajok pon un elang havar alaratum lahaya kisung pen chepajok pon japhan lake Karbi Anglong Autonomous Council Cyclem Bangkwadung along si Arpudolo Lasinon Prabjin Pen Rong Kimi PWD atowar black topping mate towar kik nang kepale ponjapan Karbi Anglong Autonomous Council in charge EM PWD CEM MLA Lapen MP atumaphan Choning Riponsi Bangso towar hawar aratum kacheleng kisung pen nang pejok pon popusi ning cepat heponsi towar cholang pon lo Bali Pathar pen berta pangdak pon Jotno Singh Be News 24 Karbi Anglong Manja thana ke parlo manja kali mandir thiria dunghet ihum bike lapen ihum jang thua trak ahireng tangra kachetong por phai kebra ajitima por malom manja thana ke parlo angkang manja kali mandir athiri atungalong ihum jang thua trak bearing number NL01K7618 lapen ihum discover bike bearing number AS09B7508 katitong akhir kang tangra kachok bike kiwek abang akhir tangrak pen arengahu solo areng kiso abang promen tilak may bongsa pusi pangthek pon alang lipan tong sikot ten manja hospital an se kilangapan pon tulo abitu trak katebar abang puapan manja thana pon elo pusi berdarip tenlong Tipu pen berda pangdak pon at Maison Kamsa News 24 Karbi Anglong Poini asangkang thana puthak koloni lem chairman pen lamklar kachipi SP sop along joy pen sangke jor lapen arona teng pen ron pon pepum birta repdun longsi pini pherangke apitung humridam
Babu Ingling pen kacethan ke Puloni Lam Secretary Ahin pensi inodalong 500 gram thandunoi pusi lam toy kipi laswa tengsi Ingling asang hota jorbom lo laswa pitu Puloni Lam salong a chairman penta lam klar chipitu 500 gram ke thanang kok lake ke pon kevan apharman lo pusi chongpon Puloni Lam salong bang pharo kret roxy sose akar do pusi chathan pon Puloni pen berta pangdak pon Deborah Cutter News Unifor Karbi Anglong Pinye berta lapan si kang teniglo domi thakme kardom